Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче Сергей Карякин ячӗллӗ шахмат шкулӗн уйрӑмӗ уҫӑлчӗ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва тӗнче шайӗнчи тупӑшусен вице-чемпионӗ хӑй хутшӑнчӗ. Тӗнчипех паллӑ шахматиста педуниверситет чӑваш йӑлипе хапӑл туса йышӑнчӗ. Унтан Сергей Карякин аслӑ шкул ӗҫӗпе тата кунти Иван Яковлев музейӗпе паллашрӗ. Чылайранпа кӗтнӗ тӗлпулӑва шахмат вӑййине кӑмӑллакансемпе пӗрлех паллӑ спортсменсем те йышлӑн пухӑнчӗҫ. Чӑваш Енре ҫулран-ҫул шахмат юхӑмӗ вӑйланса пынине палӑртрӗҫ вӗсем. Уйрӑмах ҫамрӑксем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартаҫҫӗ. Ҫакна шута илсех Шупашкарта та шахмат шкулне уҫма йышӑннӑ. Маларах вара ун пек филиалсене Симферопольпе Йошкар-Олара кӑна уҫнӑ пулнӑ. Университетра ҫак ҫӗнӗлӗх вӗрентекенсене хатӗрлес ӗҫре те усӑллӑ пуласса шанаҫҫӗ. Ача садӗнчен пуҫласа шкул вӑхӑтӗнче ачасем паянхи кун шахмат урокӗсене илме май пур. Ҫавна май ӗнтӗ камӑн-ха хатӗрлемелле пулас учительсене шахмат ӗҫне малалла аталантарса пыма. Ҫавӑнпа та эп питӗ савӑнатӑп пирӗн университетра паян шахмат шкулӗ уҫӑлнӑшӑн. Эп шанатӑп, ҫак шахмат вӑйӑ кӑна мар вӑл, шахмат аталанма пулӑшать ҫынна, шухӑшлама вӗрентет. Ҫавӑнпа та ман шутпа питӗ кирлӗ пулӑм. Сергей Карякин гроссмейстер Чӑваш Енри шахмат вӑййин аталанӑвне пысӑк хак пачӗ. Пултаруллӑ ҫамрӑксемпе ӑста тренерсен ушкӑнне мухтарӗ. Черетлӗ филиала кунта ахальтен мар уҫнине каларӗ. Пултаруллӑ ачасемпе темиҫе вӑйӑ вылянӑ хыҫҫӑн Сергей Александрович ҫавра сӗтел тавра пухӑннӑ студентсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Уяв хула кунӗпе пӗр килнӗ май Карякин тепӗр пысӑк тӗлпулӑва хутшӑнчӗ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче 10 ытла шахматист харӑс вылямалли сеанса пухӑннӑ. Вӑл шутра Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков та. Тупӑшури чи аслӑ маҫтӑр 83 ҫулти Павел Игумнов, чи кӗҫӗнни вунтӑваттӑри Антон Смирнов пулчӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен вӑйӑра туслӑх ҫӗнтерчӗ. Маншӑн питӗ пысӑк уяв паянхи кун, мӗншӗн тесен ҫавӑн пек пысӑк гроссмейстерпа эпӗ танлашса вылярӑм. Тупӑшу хыҫҫӑн шахмат уявне пухӑннисем пурте тенӗ пекех Сергей Карякинпа куҫа-куҫӑн калаҫма тӑрӑшрӗҫ. Ҫӗнтерӳ вӑрттӑнлӑхӗпе ытти кӑткӑс ыйтусем ҫине хурав шырарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вячеслав Ильин, Владимир Синдеев.